Donald Trumpor hókumote zettót ziyót zaiyóm mazé añára zittí, añára zittí, zitor dawa gorér, e zitor dawa gorér de yíanoré uldhaiyóre Iranor zeggúa president asé Masud Pezeshkian, ibá ebbár dhekkán córom diyé giyé dé háliya. Zeén néki Masud Pezeshkian ye hoitó sádde ki, US adde añárar mazé Teheranor mazé zeggúa larái asé, íbaré bondó gorá foribóu. Tóile íbaré bondó gorónor fore yó, íba bondó óile yó, duniyai yián zane dé, duniyai yián ótfaiyé dé, laráir mazé US zitté né Iran zitté, yían añáráttu huá noforibóu. Tóile hotá yián haré hoódde yá, Donald Trump e zettót ziyót zaiyóm mazé zit dawa gorér, añára zittí, añára zittí, dhoilla bodhoilla zettót claim goré, yíanor mazé córom diyé dé yá. Torfóttu Donald Trump eén ferecanir mazé asé dé, eén ocántir mazé asé dé, Donald Trump e nize baze hoódde ki, aññí zodi ossé midterm election or mazé uçídde óile, midterm election mani onoráre hoiyí fán muúntu November or mazé areggúa election asé. Election íbar mazé yián dahá zaibou dé ossé zodi Donald Trump vote nofadde óile ammáttu uçíbou, tóile president areggúa uçí zaibói, Donald Trump fori zaibói. Kiyá, US or mazé ekkán eén system asé dé, 2 bosóror bútore. Toi éilla vote íba ammáttu yá November or mazé óibou eén hoitó sádde. Yían loiyóre Donald Trump eén ferecanit asé dé, Donald Trump e hoitó sádde ki añár hálot ki óibou dé, aññí hoddúrot foóñsiyum dé, aññí president tákiyum né notákiyum, aññí nize yó hoi nofári. Iín hone hoitó sádde yá, Donald Trump e nize baze hoitó sádde. Iín hon sular mazé hoódde, ze sular mazé reporter ókkolor muúntu Donald Trump e speech der, é sular mazé. Ar torfóttu reporter ókkole yó fusár loór, ar zuab dibollá zettót honó rasta nái yían diló dé yá. Ar torfóttu ódde Donald Trump yiáno dawa gorédde, ossé zodi US adde Iranor mazé zodi deal noódde óile, eké fór mazé zeggúa añára hámela goríyum, íba cóñço nogoríyum, íba becá-becí boddha goríyum. Añára Iranor uore hámela. Sóiya, dui motto, dui motto hámela goríyoré Iranoré norom gorí nofaré, ammáttu goríbou eén hoitó sádde. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.